Li kre enn mark, li dir moralizasion de la klas politik. Li koz lintegrite, kamarad Jean-Claude, li dir, li koz lintegrite, kredibilite. Tousala li koze. Dan lespas enn semenn, li detrir tou seki li finn batir dan 30 bann ane, dan plis ki 30 bann ane. Se enn dram d'enn politisien, sa. Li pa posib ki manier, dan lespas enn semenn, li detrir tou. Li tret mwa de soular. Zame mo'nn sou dan mo lavi. Zame mo'nn sou dan mo lavi. Li tret mwa de soular. Mo kone, li dir mo vanin mem. Bon, mo anvi li repet sa, mo pourswiv li an difamasion. Li insanse, se du delir. Ankor pli lwin, Yasin Ahmad. Yasin Ahmad, yer, dan enn deklarasion, kan li fini anrezistre opre di Biro Nasional, Alan Ganoo dir ki ena enn dialog dan biro elektoral. Li dir ki ena enn dialog ant mwa ek li, ant mwa ek Yasin Ahmad, dan lekel mwa mo rekonet ki Yasin Ahmad zame inn kit parti. Mo finn ena laprezans despri yer a ver 13 er ou 14 er, dan biro komision elektoral, montre sa dialog ki ti ena ant mwa ek Yasin Ahmad, date du 28 septanm. Kot li donn enn bon kout bal limem. Taler, bann kamarad ki anvi, mo pou kapav montre zot WhatsApp la, parski mo'nn fer enn screenshot, mo ti garde. Li'nn delete sa tanto, li'nn delete tou sa dialog la, parski, ofet, li'nn donn enn kout bal, li'nn tap enn kout bal dan so prop lipie, dan lekel li, li rekonet ki li pa aktif dan parti la, e li pa kapav retourn dan mouvman patriotik, pran plas dan biro nasional, personn pa pou kontan, zordi li sekreter zeneral. Mwa, mo dir, mo challenge Alan Ganoo, dir li al divan ninport ki ziz. Dir li al divan ninport ki ziz. Mo challenge li. Li deklar moralite, li fer moralizasion de la klas politik. Mo challenge li, mo anvi. Mwa, mo swet enn fas a fas avek Alan Ganoo, lor sa zistwar ki finn arive pandan enn semenn la. Mo challenge li lor tou pwin. E li dir ki li lam du mouvman patriotik, le MP se mwa, il est le lame, wi, LAME, li'nn koup tou, li'nn garde. Li'nn raz tou, li'nn garde. Erezman, bann kamarad la, pou, koumadir, prezerv sa parti la.